kasih tahu teman itu langsung keluar berarti. Enggak, di sini dulu, baru nanti Lihat jatuhnya. lihat jatuhnya. Apa ini kan ada mungkin ada tekanannya sedikit karena ada dua lemari. Nunjuk boleh mas? Nunjuk yang jatuh aja. Ya sebelumnya ada terjadi yang nggak seperti ini, bagus sekali. Anginnya kencang. Apa es kok jopo gitu? Oh itu mau. Masih sih di kon delok kene malah apik. Lengkap bareng kayak dulu. Posisi awal itu adalah kita tidur pak, dua orang ada yang tidur sini dan tidur sana. Saya tidur sana, teman saya tidur sini tapi tidak tidur tidak tidur pulas, masih agak sadar. Saya tidur pulas. Nah ketika ada suara kretek-kretek pas itu, ada suara itu teman saya langsung bangun juga saya, langsung saya masih posisi di situ tahu langsung biar Jatuh ya. langsung jatuh. Ketika teman saya tidak langsung bangun, tidak tahu nasibnya seperti apa. Itu pas kondisi angin atau Angin kencang sekali. Ini yang jatuh jendela ya mas ya? Jendela dan berpengaruh dengan ini pintu. Pintu Saat langsung pecah. waktu ini jatuh hujannya kondisinya deras atau? Deras. Itu kira-kira dari hujan awal sampai ini jatuh berapa menit mas? Mungkin sekitar itu 30 menit baru 30 menit langsung ya. Saya tidur jam 15.00 saya ingat. Nah itu jam 15 mau 15.25 atau berapa itu saya bangunkan posisi itu langsung biar ini langsung pintu pun langsung pecah karena ada tekanan tadi. Ini kondisinya gedung baru ya mas? Gedung baru tapi barunya itu sudah awal puasa. Awal puasa. Ini yang jatuh apa mas? Ini adalah jendela. Jendela ya. Kalau tadi suara-suara itu ada angin apa namanya yang membuat ini memang membuat jatuh. Saat itu waktu anginnya ada suara dengar atau enggak? Dengar suara angin atau enggak? Ada suara angin memang. Cuma enggak jelas. Tapi yang penting kan aku pikir kan keluar dulu nyematkan diri dulu. Suara anginnya itu kira-kira berlangsung berapa lama mas? 5 menitan atau 10 menitan? Mungkin sekitar 5 menitan setelah kejadian. Masih dengan suara kan setelah kejadian masih terdengar. Ojo lali lo di follow, like, ambil subscribe sosial media Tribun Muria. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.